Ә ниңә һин шулай шатһың? Бөгөн эштә ирҙәр ҡатын-ҡыҙҙарға бик ҡиммәтле бүләктәр бүләк иттеләр. Миңә хәҙер, хәҙер француз духийы. Ә ниңә һауытында улар Ҡытайҙа эшләнгән тип яҙғандар? Бөтә ябай кешеләр өсөн ул француз хушбуйы, ә ҡыҙыҡһынғандар өсөн ҡытайҙыҡы. Ой, башы да башы. Француз. Күптән килдегеҙме? Күптән. Өсөнсө аҙна бында инде. Ирегеҙ менән килдегеҙме? Юҡ, бер үҙем. Тимәк, һеҙ бында командировкала? Юҡ, мин туй сәйәхәтендә. Аңламаным. Туй сәйәхәтендә һәм ирһеҙ? Эйе. Ниңә? Минең ҡала үҙәгендә үҙемдең аҙыҡ-түлек магазиным бар. Мин булмағанда һатыуҙы ҡалдырып тороп булмай бит инде. Шах. Ҡатыныма 8 март байрамына нимә бүләк итергә белмәйем. Ә ҡасан уның 8 марты? Шах. Әйткәндәй, Зөһрә, ҡара әле, һин үткән йылда нисек 12 килоға ябыға алдың ул? Был яңы диетамы? Эйе. Кешер, сөгөлдөр һәм картоф. Ә нимә эшләттең? Бешерҙеңме йәки ҡурҙыңмы? Ҡаҙыным. Шамил, һин самолетҡа билеттарҙы ҡайҙа һалдың? Шкафта, өҫкө кәштәлә. Ну, Египетҡа барырға барыһы ла әҙер шикелле. Балаларҙы әсәйемә ебәрербеҙ, бесәйҙе күршеләргә ҡалдырырбыҙ, эт менән попугайҙы апайыма ҡалдырырбыҙ. Ҡәҙерле. Нимә? Һуң, фатирҙа шул тиклем тыныс булғас, нигә ҡайҙалыр барырға? Һа? Рәхим итегеҙ. Рәхмәт. Әйт әле, ә һин берәй кем менән йөрөйһөңмө? Йөрөйөм. Кем менән? Бар инде шунда берәү. Кейәүҙә. Кем инде ул? Кем, кем? Ҡатыным. 1100, 200, 300, 430 һум. 1430 һум. 5 сум 76 тиен. 5 сум 76. 1435 сум 76 тиен. Ҡарағыҙ әле, ҡатын-ҡыҙҙар бит 23 февралгә күпкә әҙерәк йыйғайнылар шикелле. Һей. 23 февраль байрамына тәғәйенләнгән бүләктәр, улар 8 март байрамы бүләктәренә инвестиция ғына. Шулай. Мин дә теге мәлдә алғайным шуларҙы. Тәмле ине. Ҡыҙҙар, ишеттегеҙме бер яңылыҡ? Ниндәй? Гөлфиә бит аварияға эләккән. Кит булмаҫ. Ул йәрәхәтләнмәгәнме? Ныҡ түгел. Бер-ике күгәргән урыны бар ҙа, тағы ла эйәге емерелгән. Бер ҙә ҡурҡыныс түгел. Уның икенсеһе бар.